Reyliangmei khou Kaipouc Ravguangc Jisu Khrista ta daihna thuanc ku the. Asei kungmei ariuna bam sini, Ravguangc lat sa khang aniu tuang leaders nunc guay rui kaganv gaymei tiilouna bammei khang tini Khrista zanc khou rui nangniw tini thuanc ku e. Kathumhmei khou ruina, Ravguangc lat ta king nina bam gaymei nunc, mi tuang bam khou khatni kapaeng kazanc khou bammei nunc guay tini Khrista zanc khou rui thuanc kumei nda the. Sai aniu ruina king chamlou nimei pary thu Introduction to Second Thessalonian, kaneimei Thessalonica lam khou aniu sai kaphian cham khou, reymei khou Ravguangc lat aniu pou khou, aniu kaneimei tuang Thessalonica tuang kanei tuang akhat. Aniu Poubauhmei Jisu Khrista guang nimei lam khou khatni aniu kadaeng khou guang nimei lam khou chana thiu, nangniw ramh thay khang aniu sa tuang e. Mi hei nthanmei Ravguangc tuang lat e, chuloumei guayna khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho. Mi tuang Thessalonica kanei tuang buk hei, kaneimei Thessalonica tuang buk hei thow rui hy tuang cho ti thei Paul rui hy tuang the. Paul hei Poubauhmei Jisu Khrista rui kata missionary sw khang kawloumei tei AD 33 zaeng gay khou kawlou the. Kum twna Gentilemei pang khou kamei hei missionary swna tat the. Kaneimei tuang missionary changkam khou Thessalonica kandih khou tei guang lana, guanglou the. Paul khatni Timothy khatni Silas kaniw guanglou the tu e. Hei ganv khou tei mi tuang bam khou bammei pang tei kaniw Jewsmei tuang rariak guay tei hei kaniw lanina nguina kahawna bammei pang e tu e. Paul ruina gaychamv dinc guangmei hei mei ganv khou kaniw mpeyna convert pat the. Paul tuang gospel kiu thu tabui cho tiki, Poubauhmei Jisu Khrista cross khou theiclouna ringcthau dat kanmeipu tei Messiah the, muhzwng dinc guay ruina Old Testament khou guang puni tw bammei Messiah kiu kamei the. Kamei guanglouna theicloumei hei promise khatni latryan tei tinthuilou tuang the. Nangniw ni kakhou lwmlou tho. Kakhou lwmloumei guay thu kamei ruina neih khat pui nungc laa khang guang dat pui ganv khou, kathei lay tat puni the. Kamei ruina tingkauh khou kamei le lungc cham puni the twmei tuang gospel hei dinc pui ganv khou kaniw convert sw pat the. Mi tuang bam khou bammei Thessalonicamei nunc khatni Jewsmei nunc pang rui Paul le Silas khatni Timothy tei hei alay kan the. Kum twna kaniw Athens, Greekmei tuang kandih biak thangc, Corinth biak thangc tei kum keyna Corinth khou tei bamlou the. Kumna katuang lwmmei pang ta tei, lwmloumei phay ding khou tei kalai dat ri tho twna reymei Thessalonica khou tei katiumei tuang chithi tei kumna hy kan tuang the. Kumna mi tangc ta asat makmei lungc khou mi tuang cham akhat sw guang mak ki thu, Jisu Khrista guang dat nimei tuang lam khou kaguak kasuakna kaniw confuse swna bam the twmei tuang tei report guang the. Kum twna AD 49 le 51 kakhou kumna mi tuang chithi hei Thessalonicamei nunc khang Paul rui Corinth khou rui kumna hy guang dat tuang the tu e. Kumna kamei hymei lam hei kanei e, reymei khou Khrista guang dat nimei tuang lam khou chapter 2 tuang khou tei than thiak thena kumna hylou the. Kumna kaneimei ruina, Paul ruina taanv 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 ruai mak nga bammei tuang cham ni sw the. Kum twna mei bam khou tei bammei nunc guay khang tei kaniw khang chamcheiloumei tei chapter 3 tuang khou tei main theme swna kumna laalou the. Mi tuang outline, mi tuang hymei tuang lam tei, Paul rui hymei tuang lang tei outline zang chamlou khou, kaniw ta thuanc kuloumei tei chapter 1 tuang verse 3 khou rui 12 phau tei hylou the. Kaniw guay ta dinclatna bammei tuang, guang nimei lam khou dinclatna bammei lam khou tei tinchumhloumei tei chapter 2 tuang verse 3 khou rui 17 khou tei hylou the. Kumna chapter 3 tuang verse 1 khou ruina 3 ta ruina, kalum ranvna bam khang katiuloumei lat ti nai the. Kumna kaniw khou problem daihmei twmei kiu chapter 3 tuang 6 khou rui 15 khou tei Poubauhmei guang nimei lam khang rui taanv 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 ruai nang bammei nunc khang tei katiuloumei tei hei khou ti nai the. Lariau riauloumei, nkhamhmei, blessing tiiloumei tei chapter 3:16 khou rui 18 tei kumna hylou the. Asei hei Poubauhmei Jisu Khrista ruina guang nimei lam khou Paul ruina thukna dincloumei pang khou chapter 2 tuang verse 1 khou tei, kalang kanei swna khou tei how pare. Reymei khou rapture, rapture hei nai puni, kaneimei khou rui second coming twmei hei lam khou de kumna chapter 1 khou tei how e. Chapter 2 tuang, chapter 2 tuang verse 1 khou tei rapture le second coming lam tei hy the. Kumna chapter 2 tuang verse 3 khou tei kum sa e. Poubauhmei tuang tingmik guang makpui hu khou, ravlwm makmei, ravliammei twna sa e, guang rey puni. Kumna simeipu Antichrist tei kumna guang dat puni. Mei tangc khou ruina Poubauhmei tuang, Poubauhmei guang khang de twna kumna hei khou tei nthan thiak thiakna hylou e. Second letter, kaneimei Thessalonica khou thu second coming lam hei gayna din e twmei hei kumna how e. Kumna chapter 1 khou ni rapture lam katitna thu kumna hyloumei tei how e. Chapter 1 tuang, reymei Thessalonica tuang panguh tuang kanei khou tei kaihowmei kumna guang puni e twmei lam ni kumna hylou the. Kumna asei hei Poubauhmei tuang trumpet le baengun kazauhna guang puni e twmei tei reymei Thessalonica padeih tuang ruhna charuk ruhna chanei khou tini kumna how e. Hei kanei guang nimei lam tei kumna how the. Kumna Paul rui sa, mi tuang hyloumei pang khou tei ai ruina nkunna asei hei nthukna laapatlou nimei thu, rapture tuang lam hei ai ruina salou ni e. Mi hei verse, chapter 2 tuang verse 1 tuang lam khou tei aniu phian chamlou khou. Mi rapture hei thu simeipu tei guang makpui hu khou tribulation twna kaw e. Kumna simeipu guangna sw nimei hei, mi tribulation hu khou lou ta kam puni de tw sa e. Mi hei reymei Thessalonica tuang padeih tuang ruhna charuk khou rui ruhna chanei khou tei, thei kaimei nunc guay tei Ravguangc tuang baanchara rui trumpet daihmei amuan guangpui nungc kiu thei kaimei guay tei aniu khang suang tarey puni, aniu ringc bam, mi ganv khou tei ringc bam puni the, aniu kathei la ta dat puni e, twna sa e. Reymei Thessalonica panguh tuang kanei khou ni, kaihowmei kumna guang puni e, nangniw chamdana bam o, Poubauhmei guang nimei khang tei twna sa e. Kumna Jewsmei tuang tradition khou ni kum sa e tu e. Gentilemei guay ta Ravguangc rui zing khou latzan sw puni e sa e tu e. Kaniw guay tei paap tana zipzu zuna bam khou Ravguangc rui latzan sw puni the tw sa e. Kumna Jewsmei guay thu Ravguangc rui ganv khou latzan sw puni the tu e. Kaniw thu kariak latdanv tei simruai swna tinna bammei ganv khou Ravguangc rui latzan sw puni the tw sa e. Kumna Jewsmei khang thu mei simruai swna bammei ganv khou rapture guang kan ni the, kaniw khang thu kaihowmei kum tuang di the, lwmmei nunc amaan thau kan baganv khou kaniw khang thu kaihow kumna, kaihowmei guang kumna kumna kakhan puni the. Kumna Gentilemei nunc thu paap tana zu zuna zi bammei ganv khou tei lwmloumei guay ta khum ta kan baganv khou kaniw khang thu kaihowmei guang kum tuang the, zing khou kaihowmei guang kum tuang the twna sak the twna sa e. Mi hei rapture tuang le relevance swna kaniw ruina kakhanhmei tei kumna pat the. Kumna rapture twmei hei tribulation hu khou aniu guay ta thu, lwmloumei guay ta lala ta puni the twmei tuang Bible tuang la the. Kumna thow tei rapture khou kanimei nunc cho ti the. Poubauhmei Jisu Khrista ruina akhang ruina cross khou theiclou the. Ai ni kata lwm the, kumna ai apanty sansak, apanty naimei guay kakhang di the twmei tei ringh bam phangmei the. Kumna ringh bam phangmei ruina mi tuang rapture hei ta khang the twna sa e. Kumna katuang panty khou Bumaengh rui zaylouna lungcna nthan thiak thiakmei nunc ta ruina ta khang the, ta Hebrew 12 khou sa the. Kumna nangniw ta kaw palou kamei maansei pang hei thu ganhmei nac nunc di the. Kum thena ganhmei tuang panty khou thu kalan kalou mak nga, howgayna katuang panty tei, katuang panty changluan tei khat sina kham nammei tuang mak nga lungc bammei nunc guay tei, heikumhmei nunc ta rui rapture ta khang the, tw the. Kumna tabui zaeng khou rui rapture hei nai bam tu cho tiki, Tabui zaeng khou ruina bam tu cho tiki John 14 tuang khou tei hylouna nai. Poubauhmei Jisu Khrista rui samei lat tei, ai Apu kai thangc tat ni e, Apu kai thangc bam peyna nai e, ai chamdaluaipui the, nangniw ta laa khang guang dat puni twmei tei fulfill sw khang rui rapture hei nai pi tuang e tw sa e. Kumna John 11 tuang khou ni kumna hy sa e, Jisu Khrista ruina Lazarus ta tiringcthaumei tuang chapter the. Kum twna, ai hei ringhmei the, ringcthaumei kini the twna sa e. Kumna akhou lwmlouna thei kanmei kamei tei thei si ringc dat puni twna John 11:25 khou tei kumna saloumei Jisu Khrista muang rui saloumei tuang latkaeng tei fulfill sw khang, theina bammei guay tei ringcthau rey puni twmei tei fulfill sw khang the tw the. Kumna tribulation hu khou rapture titaimei thu lwmlou kanmei guay ta tei tribulation khou swluai swtian ni pi zaeng khou rui, mi tuang ryanramei guay tei tii ariu mak khou, kata lwmloumei guay ta ta phungc thau pui tuang the tw sa e. Asei hei nzianmei guay le mi tuang book ruina aniu khou challenge sw the. Paul thu Thessalonicamei nunc guay ta tei chapter 3 tuang verse 13 khou ruina 15 phauhmei lungc khou kamei rui sa e, nangniw ta kanganv mak nga thuanc ku e. Nangniw lwmmei khou tina bam e, rayriumei azuh khaeng bam sini, lwmmei panty khou kaniw nangniw daic thauna bam e. Heikumna twna, nangniw nzianmei khou bam e. Nangniw ta thu Khrista khou rui ringhmei dam la khang kaw paloumei pang the, nangniw ding timna bam tho twna Paul ruina diu gayna katuang members nunc ta sa kan e. Di kumna sa e tu aniu panty khou ni, aniu tuang leaders rui, aniu tuang ganv nac rui, apui hei khatni apu hei rapture ta nuhmei pum the twmei aniu assure swmei panty khou aniu lungclianna bam tha twmei mpeyna challenge swmei tuang lat hei kumna hylouna bam e. Kumna aniu guay hei Jisu Khrista ta nang duiluplouna laatow kanmei nungc tei nang ta thu ringh bam rapture tamei maansei biuhmei khang select swloumei pang ni the twmei amuh rio twmei chapter 3 tuang verse 14 khou tei kumna Paul ruina kaniw ta tei kadih ta kanmei ti kumna aniu khou ni sei hei mi tuang lat ruina aniu ta mpeyna aniu ta challenge sw the. Aniu guay hei nang lwmlou kanmei nungc tei nang biuhmei, Ravguangc daeng guang biuhmei di the twmei tei Ravguangc rui laaloupui tuang di the kumna zaeng khou rui chapter 3 tuang verse, chapter 3 khou taanv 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 ruai mak nga nangniw Jisu Khrista guang nimei khang the twna bammei tei nuh mak khe. Nangniw taanv taanna taanna bam khou Poubauhmei Jisu Khrista guang puni de, nangniw taanv ranvna taanna bam o, nangniw guay bumaengh khang ni taanv tinna bam o, tu khang zang khang meic rammei khou nganglou mak nga nangniw taanv ruaina lungc bam o twmei hei Paul rui ta kumna kadihlou the. Asei aniu guay ringc bammei dak khou hei aniu taanv lana ruai lana lungcsimei khang ni tii khang kage nai the, aniu bung khang ni kage nai the, Ravguangc khang tii pat lana offering tii bam khang ni nai the, taanv ruai mak ge the kumna tii pat khang ni mak khe. Kumna zaeng khou rui Paul ruina Christianmei nunc thu taanv ranvna taanv bam khang, bumaengh khwanmei khou ni the, kandih taanv ruai khou ni the, taanvna bam khang dinclou the, dinclou the. Kumna zaeng khou rui sei mi tuang pary ruina aniu panty hei tabui nungc luai puni cho, taw ganv hei mpeyna simei ganv di the, pingmei rui padik the, tabui nungc atuang panty hei akhou ni guanglou nangna simei lana guanglouna thei puni nina pingmei tuang ganv di the, chamdanvmei ganv di the twna sa e. Prepare to meet thy God twna bammei ganv kiu di the twna ni chak khang nai the. Kumna zaeng khou ruina sei hei Poubauhmei kaihowmei kumna guangmei ganv khou aniu ni lay kazauhmei maansei ti sw khang meic guayna chamdanvna bam kho twmei sei tuang message the. Chuloumei guay rui khou Ravguangc rui siamloumei sw di tho.